tua lai hiam cih leh, khatna ah a pa pen, Zalmung ii a pa pen mawngpi tawh Taine pyine a na kimawl den. Taine pyine nangawn ah Myanmar le USA sen ah a khatna a na ngah ngei ve. Ei Tedimte, ei Zomite pen tennis ah Chin pyine ah lal a ci a lal ngiat. Tennis a kici nak le Tedimte a, ei Zomite a kici kei. Hi phial in ah, tua pa i tapa in a pa a ngaihna tawh a teelna hi zen e. Zenzen tua bang a kiteel thei ding maw le. Kimawl nai lo maw, kisai lo a teel pan teel hi ziau. Halleluiah. Amen. Tua ciang a ko a dang teng tung pen kisiamsak pian in ah, ahi ciang khat hi ka cia, amah kiphasak pian ka cia hong deih lo. Hi a khat pa pen a kisin cil hi lawm mahmah i ciang a, kiniamkhiat in bel mahmah i ciang a man tua ding. Hih kipan ta thei ding, hih teng thum pen amau a lo thu sa lo ding ci hong thei pian e. A kiphasak pian teng ka man uh kiang. A kiniamkhiat bang a mat khang mawk in, kila hiau mawk in. A cih taka pian Khalkha training sunga a lawm le USA na ka lelh teng a man zo gai ta Khalkha bek a zong. Tua ciang a Myanmar le USA Zangkong a va tunsak, tunsuk tak ciang a Myanmar le USA na M10 cia, M22 ya cite a minthan mahmah laitak. Kawlgam le USA na gamdang khong a kimawl keite tawh va kisi lawm pa. A va kisik le puai khatna khong, puai nihna khong zo gawp lai ci zen ahi ve. A hiang a puai thumna lam cia tui a cung hin sai ta i ciang a na na zo thawh nawn lo hi kei le. A khatna khong a va ngah suk dektak lai. Teelkhial hen lo. Ko khong hi leu a pil uh mai bawl kei ding. Khangto nawn vet lo ding kiphasak le lei ciang a. Kiniamkhiat a pa tawh lawm ta, lawm mahmah i ciang a. Teel in ei Tedim Chin pyine pana a kiteel teng lak pan a siam pen bek tham lo, Kawlgam a siam pente va zo thal suk dektak lian lai zen. Halleluiah. Amen. Topa'n minthanna tang ta hen. Na nuntakna hong kilaptoh nading pen a vaihawm ding tunglam a pa hi. Aman a teel mite pen Jesu tungtawnin a teel hi a, Jesu hanga Kha Siangtho a tangkhate pen usapi. Amen. Jesu hangin usapi hi a, tua Jesu a nei mite nuntakna bang om hiam cih leh a kilamto ding nuntakna ahih manin ama sungah belna om. Ama sungah kiniamkhiatna om. Ama sungah utna lungsim le ama sungah thumanna lungsimte om ahih manin ah, tua mihing pen ni khat ni ciangah a sangpi a minam tawisang ding, innkuan tawisang ding, Pasian minthangsak dinga Pasian in a na mulua a na teelna hi zen ahi ve. Amen. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua dingin kei ut ding na ci a leh Topa in a thakin a tuni tak a ki-ap dingin na thupha hong pia ta hen. Na kianga te kiang lawm, nang na ut hiam na kici sin ua le. Ut ngel mah ni teh na ci ua. Na hi zo peuhmah ta maw na kici ua. I zakzak sa hi ve na, i a kisik lah kei teng mah hi e ci ua. Sila lo ding kithawi ding, halleluiah. Amen. Te panpih a simte lamlang kei ding ka sak le hi lo. Vantung mi mel pua ding ka sak le hi lo, kei sang a hoih lo zaw nak tam lua. Halleluiah. Amen. Leitungah bawlung siam pente a nasia lo ding ka sak le Messi te khawng ka khuk tantan hi dektak lai. A bang hanga kei sang ngeungau siam tuan lo. Ei bang thai bang khawng nei na bia bang hanga i thei tuan lo hiam cih leh amah tuni a kisam khat om hi ve. Tua pen tuni na tha la ngiat ding. Amen. Nang zong a hi thei, ei zong a hi thei. A hong hisak thei pa pen Jesu hi ci vo. Jesu na hausak thei hi. Jesu na hong lamto thei hi. Jesu na hong minthangsak thei hi. Jesu in ama ding hong zang thei hi. Tua Jesu minthanna khempeuh tang ta hen. Topa kammal Lai Siangtho khat sim ni le. Hong sui vo le. Peter masa lian 5 a neu 6 le 7. Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong lapto theih nadingin a thahat Pasian khut nuai-ah kiniamkhiatin na om un. Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh ama kiang tunpih un. Topa in i pulak a kammal i tan tek a dingin thupha hong piaksak ta hen. Joseph, hih tengah Joseph i om leh nang hi lo. Lai Siangtho sungah pen tulai Joseph khawng ci pong, zu hai mahmah ci khawng tam e. Mary khawng ci pong in ah zawlgai takpi man a gaigai mai e. Mary a bel Kha Siangtho tawh i nei a pen bel a kaikhawm cing khawng i mawk. Joseph a pa Jacob hi. A pa in ah zi nih nei. Aman zong zi nih a tum hi lo in ah a yang a ngeina un awksak ahih ciang nih a ngah kha zenzen hi. A yang hamsia kisa lo hi. Hih in gen nop nei a bang hiam cih leh taksa pan ah i ngah leh kha pan i ngah om hi. Leitungah taksa mi le kha mi om hi. Pawlpi sungah tuu om in ah keel a om dan hi. Jacob i cih pen Pasian a laipa hi in ah, a min a khiatna bel mutbu cihna hi. Zuau phuakpa, na kiangah pa zong ahi khang bel i thei lo. Hong hehem, hong hehem a si na. Zuau phuak nu khawng ahi bel cin. A yang Pasian hong laitak ciangah a ngah pen bang hiam cih leh Israel. A khiatna in bang hiam cih leh Pasian tawh kilai in a zopa. Halleluiah! Pasian zo cih mawk, Pasian lai cih mawk pen tuni in ah Pasian i lai kisam ahi ve. I nuntakna thupha khat hong kipan nading Pasian lai a ciahna laina san khat kisam ahi ve. Thu nget a ciah ngetna na kap kei khitui luang kei a, worship sung khawng a phatna khawng a khawl thei lo a na omna khat Pasian na mat khakna, na khah nop lohna. Pasian bangin hong khah ta in, vantungmi bangin hong khah in, khuavak ci ta leh khah nuam lo, hong khah kei ni a ci pa ahi ve. Bang hangin khah sawm lo hiam cih leh a pai nading zing ciang kihta lua. A sanggampa le a nasemte a lomtangpi in ah a kitotpih pa in a dawn ding hi ta. Ngaihsutna dang om lo. A that nuam pa ahih manin hong that kha tam cih launa om ahi ve. Zing ciang kihtakna i nuntakna om ahi ve. Zing ciang ding launa om ahi ve. I nuntakna bang i ci tam Malaysia launa om ahi ve. Dente ciah leng kei kosong hi veng. Bang ka ci tam. Salmon kawmkawm hong a tua bekbek a na ngaihsunsut hong na om lua le zong kithei lo maw. Launa in phawk hi. Ahi hang Pasian lententan, lententan ahih manin ah na min bang a gen khit takteh Israel. Pasian khah het kei o, i nuntakna Pasian maw, letkip ding lai ding hi ei, buan ding hi ei, halleluiah. La khawng i sakte mawksak ding hi lo, i lungsim khempeuh tawh, i khansa ciat khempeuh, i lungtang khempeuh Pasian kiang a lut vangvang, wifi a lai a hat pen a lut dong a i phat ding kisam ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua takte bel nasia takin ah amah tungah Pasian vangliatna hong om takte vantungmi in ah min thak pia hi. Tua pa i a zi pen Leah, a ngaih pen Rachel. Kum 7 a hel leh a zawlhelna pana a pu in na tanu ngai na cite kum 7 thalawh in ci. Kum 7 a thalawh ni zan a kiten ciang uh amau hi Malaysia lamte dah a maikhu e. Maikhu in ah etkhuan om lo a lup ma a. Ei lamte pen kiphensak hi veng maw, i kiten ma kiphensak in ah kinamsak lai veng maw. Pawlkhatte a kinam mangngilhsak ahih ciang sorry mahmah e tua zong. Pawlkhatte pastor pawlkhat a hong thit thuk mawk in ah a kinam ding hong mangngilh e a thupi penpen. Lawmte lungkim het lo sa hi ei tua. Ahi hang bel kinam kiamte cihna bel om sam kei maw. Etkhuan om lo, luppih zingsang khuavakte Leah hi maw. Leah a khiatna pen worry. Dimkua pata. Lau lo, lau thawng a khiatna. A pata. A dimkua. Tua ngah mawk, dimkua napi khat ngah mawk. A masa mihingte ni ngah pen Pasian in Israel i cihte tungtawn a hong piak pen ngeina pana i ngah pen thukham in ah dimkuatna hi den ahi ve. Nong kikhop uh ciangin ah numei le pasal tukhawm lo ding tang a kingaite bang dipkua khol e. Pawlkhatte inn sungah khaini kimuam thei lo, kunza sara kimuam thei lo, ci pawlkhatte dip ko khole. Koi tengah sevat mawk ni kei a. Zomite i kah lei phung khawng pa sakapna liam bang. Sisan tang mahmah bang hi ve. Kah lei teng kha san to demdam kei. Inntekten zong ti khan zo sa. Dip ko khawng. Dip kuatna. Ahi zongin ah Rachel, Rachel cih ciangin ah tunu ci zo. Tunu ci sin ua le. Tunu hi lo. Tunu. FIGC lo. FGC ai ai. Hi lo lai. FGCC ai. Lo hak lua no a tam lua hi men den. Na sia pang lo khial thi te lai te. Kua dan in a ka pe ci suk peuh le dan. Kua man khial nawn lo. Tunu ci ciang a. Mangkangten F ci ciang, F ci ciang a, tu a nu cihna hi. Rachel pen tu a nu hi. Ci ciangin a tu pana piang cihna hi tak hi. Tua hi ciang a Joseph i cih pen tu pana piang hi na. Tua sanggam dang a tamzawte pen Joseph le Benjamin pen tua tu pana piang hi na. A dangte pen lam khat pan gen leng keel pana piang ahi ve. Pawlpi sungah zong tu phuai om hi na, keel phuai om hi na. Pawlkhatte bang keel maimai lo, keel tal phuai hi na. Zensa. Mi salmon kim lai ho a kianga teng bum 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 bum. Na nam lut lut khin mawk hi na. Keel tal hi zen ai. Zomite i khua khat keel tal om lailai. Tua khua nawng khua le tuni ding ci ding khua lai lai. I mawk ai ve. Tua hi ciangah Joseph i cih pen bang hiam cih leh amah i nuntakna himin Pasian a nei pana hong pai ve. Halleluiah. Thupha ngah ding khat cih pen Pasian a nei pan hi. Bang hang hiam cih leh Jacob in ah Rachel ngai ngiat. Kum 14 thalawh ci zenzen. Amen. Kum 14 ci kei vo. Ni 14 zong a hel zo lo tangval tu lai tam mahmah. Message nih vei kha kidawng kei leh ama thu a phiat ziau. A lawm in message mu nai lo man phiat. Tua zong lung kibai sam in cei ngawt ngawt. Hong dawng hak lua cei na phiat. A ia bangin a muh cianga nang lai hong khang ngawt cei ken hong phiat khin ni zong. Joseph i a pa Jacob bang bel kum 14 hel in bawk zen a, a inn phual zang a teng hi zen sam hi. Ngaihna cih ngeungau kei e. Seven cih pen lucky hi na, seven double cih pen double blessing hi zen a. Jacob a pen Rachel pen a koi ci ngai hiam cih double blessing a a ngah tum hi lian. Tunin thupha maw? Tunin a sawt khawm ding le hamphatna gah taktak dingte maw? A ol ziau tong pai lo ai. A baih ziau tong pai lo ai. Hih tengah i worship makai Pasian a zat tampi om ai ve. Baih ziau lo ding. Pasian inn mahmah hon khat om ai ve. Pasian a zat lo om ai ve. Baih ziau tawh kingah lo ai o. Pasian midangte sangin a ngaih zawkna uh, a it zawkna, a khitui luan zawkna tampi om hi ei. Tuate a mu thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. A hun ngah zong ia tua pan a ngah tapa, tua pan a hong gahkhia tapa, a ngaih ngeungau a tapa ai ve le Jacob in. Pasian in a ngaih ngeungau kua hiam cih leh Jesu Khazih tawh Kha Siangtho tungtawn a a ngah. Johan a lian 3 a neu 6-na ah bang ci? Mihing pana piangte mihing hi bek lel a, Kha Siangtho tawh a piangte in khami ahi hi. Amen. Tua ahih manin na suahkik kul hi, Nicodemus aw ci ahi ve. Tua ahih manin a khamite i hih nadingin a Kha Siangtho a i suah kul a, tua Kha Siangtho in bang hiam cih leh Pasian in a ngaih ngiat a tapa Jesu i up ding kisam ahi ve. Halleluiah. Amen. Mawtaw na nei hoih, ta inn na nei hoih, kha thum le li na neih hoih mah, Jesu na neih kei leh a mawk nai. Jesu na neih a leh Kha Siangtho na ngah le maw, na nuntakna a manpha penpen leitungah vantung pai nading le man a ngah hi ta. Vantung gam luah nading, kham khuapi luah nading a ngah hi ta. Leitung nawk zawh nading tha na ngah hong kiguan hi ta. Halleluiah. Philippi a lian 4 a 13, hong thahatsakpa Jesu hang ci ve. Jesu bek hi ve hong thahatsak. Tuni a hih bangah ka din kik theihna Jesu hi lo maw? Kei zani zawl khawngah hih ci let kei a, a ding zo lo in sum a, Topa, Kanaan biakinn ah khangnote mai thugen nuam hi ven. Na gen nop pen gen ning ka cih Topan hong damsak sitset zen ahi ve. Topan minthanna tang ta e. Halleluiah. Zani a ka sanggamte bangin lamdang sa kei ding, ei kiang la hong pai lo, ia teng a la ku sausau kei. Hi lo. No kiangah kei hong kinasak. Hih tengah kei hong kidamsak. Amen. Vaihawmte vaihawmna hoih ven. Youth kawm pai hi kei la, upa kawm pai cih khawng om leh lem lo. Sia kawm pai zong lem zo taktak lo. Youth lam pan man hong pat kei uh a lei thei pha lo e. Amen. A sia lamte bel a kikawm pai ding teng kibai khin, a kingik ding teng kingik khin ta. A youth lamte bek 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 nong kikawm pai a nong kifellowship kei uh a lei bang ci mawk ding. Tua hi ciah Pasian in hoihsa lua hi nasepna. Amen. Zetna zong om ding, hong kiphil ding, hong kinawk ding, hong kici ding, hong kivat ding, hong kingeuh ding hi aw, makai cih khawng maw. Tua teng thuak ding a kihing khol phitphet ding. Lam nawk cih pen a baih hi lo. Ahi hang Topa ni khat ni teh, na matut ni teh, na nungah hong pai khempeuhte na et kik teh na lungdam ding ahi. Oi, ya ten tua bang na hi lai. Hih Kanaan pawlpi a phuan masate bang tua bang a et ciangah, ya, i siate khong hih tengah pawlpi mite a et ciangah, nidangah ka pawlpi ka phuan sau hi lo ci gen. Yate khong siam sem thei ta, sia ua te khong ci gen. Ahi nasa khat uh a lawhcing a mute a lung uh dam ahi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Joseph i namthuamna a dang om lo a, aman Kha Siangtho pana Pasian it deuhna a tangkha pa ahih manin a lungsim zong piandang ahi ve uh. Kha Siangtho hong nei phapha dih ve, na lungsim hong piandang ding ahi ve. Amen. Kha Siangtho a nei pa maw? En vo a inn sungah a nu a pa maipha ngah hi ve aw. A pa zong it diak hi ve aw. Ngai diak hi ve aw. Tua manin bang puanthak a hoih mahmah leisakin na zemzem hi. Na inn sungah zong na nu na pa ngai diakin hong kigen mi khat na hi ding, tunin tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Na pawlpi sungah zong khangnote, siate ngai deuh, siate kiang nuamsa deuh, siate i van khat na khat a sep ding bang khat peuhpeuh a lawm ngiat a, a thadah nuam ngiat a, mite ciapteh ding Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Na nasepna Saiphualzang ah zong a changkhu den kei, dailen buk lam a phone tawh a leng den kei hi lo ding. Amen. Off day khong la den kei, ka lutang na, ka tua na, ka bang na. Hi lo ding. Amen. Tel sinsen a na nasepna phual ah a lawp a lungdam hi ding. Tua mah bangah biakinn pai ding ahih nak leh tun masak ding ut a, a mailam a delh kei, a lawp kei, biakinn sungah ka sep ding bang a om tam, ka bawl ding bang a om tam, tasia ding bang a om tam, tutphah bawl ding bang a om tam, a ci sensen pate, siapate, sianute i biakinn sungah maipha ngah dingah a kithawi dingin tuni tak a hi hong pai khangnote, nungak tangvalte ci lo kai aw, khangnote. Tulai zong i kum tawm mahmah napi in papi khinkhian khin ta hi ciangin. Kum 14 pha pan i ci leh lawmte in pasal thum veina khong na vik khin mawk hi ciang. Khangnote man ta. Nupi papite ci amau luat ta hi ve. Khangnote. Halleluiah. Amen. Naupang thei mahmah laite kong ette. Amen. Amen. A kum tam tam tata bang ve amen na pia ding. Joseph bangin na omna phualphual ah maipha ngah ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Maipha na ngah nadingin Kha Siangtho tawh na nuntak leh Kha Siangtho in hong hilh ding ahi ve. Tua in a nang pahtawina a tuamtuam hong tangsak khansak ding ahi ve. Kum cin khawng ciangin ah siate khawngin maw, upate khawngin maw, vai khat hong hawm ding. Theih loh kal ah nang kizenna tungtawn ah, en vo, tu kumin ah hih pa etteh ta kei, hih nu etteh ta kei. Letsong hong pia sim ding ahi ve. Ahih kei leh mite mai ah zong pia kha ding ahi ve. Mite in hong pahtawi kei leh maw, Pasian in hong pahtawi zaw lai hi. Amen. Halleluiah. En bel a mi teng mah in koi pen khut an hong nak bet tam, koi pen hong pahtawina kam a gingsak tam ci-in ah i lunghimawh pahpah. Mi lam lunghimawh lo ding. Amen. Mi lam i deih luatte i khasiatna tawh hong kizom diaiduai in ah mute, ei mahmah hong thanemsak hi. Topa lam nga ziau ding, Topa lungdam ing ei ci thei ding. Halleluiah. Amen. Pasian in hong zem thang ngiat ta hen. Amen. Thumang ahi ve leh. Kha Siangtho a nei takte amah a tuam pianpa, tuu pan a piang. Den gen khin, keel pan hi lo. Tuu pan. Hong zui vo, keel pan hi lo. Tuu pan. Lawmna bang pan na kici sin ua le. En vo, Israel hihna lel pen maw, tapidaw hihna, Leah hihna hi ve. Ahi hangin ah Jacob hihna, Israel pana hong paisuk, Rachel pana ngahna pen, tuu pana nuntakna, Jesu in Pa Gumpa Sangte hi se ve. Halleluiah. A pan bang ci, va pai o, na ute a pianzia va en o, hong gen kik o, a thupai dan bang a ci om uh hiam a ci takteh, lawptakin ah gamlak lamah pai mawk ahi ve. Thumang. Tun khangnote a bil uh a bing hiam ci leng la bing lo deuh sa. A za lo hiam ci leng la za ge, za ge gu e. Dawng la dawng lo mel ma. Zo thau nei leng tang sa bil khuk thei a, a gin ngai ma a nawl lian ding a kap thei ding a pha tam mahmah e. Dawng nawn lo khang sung khawng a kibil cin. Om miau maw? Joseph pen a pan, bawi a cihte hiau mi ngei ci zen a, Lai Siangtho na sim lete hiau mi ngei ci san zen. Gampala gam mun gamla pia pai ding, a ute kan ding pen hiau mi ngei ci zen. Ei hi leng bai ci tam puan kihulukhu ding in a, a ihmu kinei ci lai zen. Pa bangin a ihmu na hiam ci takte ci lai. Ut lo loi sa se. A ihmu bang dawng kha sa se. Ci se. Joseph in hiau ing ci se nai ve. Amen. Na min hong kilawhte, nang hong ki-el lian nak le, bang hai tam sia pan hong sawng lo, bai tam ka nu hong sawng, ka pa hong sawng lo. A ci sensen a kithuaite kipak tai ve. Amen. Topa dingin piak ding khat, bawl ding khat, sem ding khat a om ciangin a lawp sensen ci khawng Pasian in pakta. Amen. Pasian in maw mat piakna laibu nei ahi aw. Tu le tu a na thopah lote a kikhol. Tu le tu a na thopahte nihsa. A zi paw kisam luan a ciang kithosak. A met hi lamah kikhol hi lai, halleluiah. Na thadau pahpah, na nuam pahpah lo ding. Joseph a pai takteh ka laisai. A ute a tucinna ngeina uh a na om nawn lo. Ramah a na om nawn lo. Na pai ta, mun dang a na pai. Mi khat dongin a koi lam pai hia ci. Ei hi leng bel lem ei. Mu keng ei pa. Cia kipa ding bel mei khupa ta i pa kik pa. A pa tua ci lo. Koi a om mawk uh hiam a tavuan. A pa na piak tavuan a vek a zawh dong dia lai ve. Halleluiah. Amen. Hong sepsak khat, hong kibawlsak khat, tavuan hong kipia khat. Kician taka hih sawm ding, khangno cihte. Zultan lo ding, hih nek ziau in a, a lemdandan e cih dan koih ngei lo. Na hih theih tawp a siam pen a hih ding hi zen ahi. Halleluiah. Kuang na sil a leh, hih tengah kuang sil, um mawh lo a, hih khawngah kuang sil. Pakan Jesu a poi zong om thei hi ciangah maw. Thei pak lo, ba lo da leng, tami, cama Pakan Jesu lo da. Pakan sawm a cin la Pakan Jesu. Hi bilbel mai mai, mihingte zong kisil, a kisil ci mai ve maw. Pakan Jesu pi da ve no. Hi mawk in a, tua bang na, na, hoih laisai. Delh a sanggamte va delh kawikawi zen ahi. En vo, thumanna. 2092 kum, Suangnaite nute pawlkhat Tedim pan zan pai kai ciang uh a Khalkha kimawl ding Tedim. Vallei ah 12 sat khin. Mawtaw khat tawh bawlung pan mi nih, tennis pan mi nih cih dan a, a siam pen ta tawm ta bek hong kitet sise dih ve maw. A le zui sian zaw deuh tawm ta bek hong kipuai in a, Zangkong a paisuak ding dan e. Tua leh vallei tun ciang a khua zan lo tai ciang a mawtaw ten a Falam kahto nawn kei ning, siate hia giang ni ci. A tua leh ka siapa un a, a vallei gal pekpek a bawl pen nusia. Tua vallei kah na dia saithu na nusia. Tua leh mi teng dong kawikawi in a, ka bawl pen va laksa ci leh lawmten na mang lo. Kei kiang hong pai. Lian Nong, vallei gal ah ka bawl pen nusia va laksak pak ve hong ci. Aw le ci pah. Sia Kap paipih ding a hong tam hong ci leh, na lawmte bel a ihmu nuam vive ven maw. Na pai ngam diam ci, pai ngam e ci, nak lau lua. Vallei gal le vallei gal a pha long bang a gam lai ven. Zingsang 12 le nai 1 kikal a lamdang khat in gen leng dawi om un. 12 khit ci beh dawi om un. Kei pen maw ka inn sung nangawn uah sun nangawn a ka nute hong ken a lut ngam lo pa e. Khat veivei paden khawng pan a nivang tang khawng a ka ling ka mu pen thi kha sa. Tua zah ngei dawi pa zan kim nai 12 le nai 1 kikal a siapa thu kimansak nuam lua aw ci kha hi man ta. Man hiau. Siapa lungdam ei ci hiau. Lungdam hong kiko khian a bawl pen tuk na. Ka pai phei ding takte bel mitsi kei kai kei. Nuai lasak ding zong suak nawn vet lo. Ka lungsim a dawi bekbek si kha. Tulai a worship bawl ciang a hi ci lam kei te bang bek aw. Koi lam pan dawi a om kha tam ci. Vallei tung a kei kia pai phei. A gal ka tunte. Ya a sakhan ne ua kong kha ka kiu le. Vale. Ta lim ci. Sia bawl pen mi cia tua e den. Aw, ho den aw, la long ya di me ni ma la la le. Ma ne cia ma si la la. Hau ba de nga si yo le. Siapa thu kimang lu mai pha nga no la e zen de. Bawl pen tawi kite kile lam lo kisang velvel. Dawi bang om le zong phanawt kente tua. Siapa ka piak khit takte bel nidangte bel a laisai. Zan lamai le bel ngaihsut phatphat phot kul in ci ci thei. A yang tuni dong siapa thumang suak de siapa a lungdam lua kia zing ciang kipan kiong tuam bawl maw. Tua zan a a thumang lote a man a ciaptehna khat na nei e. Vang nading le lian na man hiam ci man. Niangtui khawng kine khai. Usapi kitang hiam. Halleluiah. E khai. Zan ai zong khamawh kei su. Thuman o yen. Amen. Thuman ci khawng a bai hi lo, a bai hi lo. A yang mang leng maipha mai ve. Halleluiah. Thumang din Pasian thupha pia ta hen. Joseph thumang pai. A tun mai-in a sanggamte na gal le dena mangmanpa na ci lai. Mangmanpa pai ei. That ni ei ci maw. En vo. Innkuan sung khat a piang nu kibang lo. Nu nih i suan. A hiangin a nasemte tuak uh a ta zong hi lai in a. A khat pen lamah bangzah om hiam cih giat. Rachel lamah li hi in a, a nasem nu na nih nei. Hi in a, amau nasemte khawng zong pia thei e. Abraham zong a nasemte tawh Hagar tawh a lumkhawm ci leng maw. Ci dan hi in a, ei Zomite nasem i neih loh, nasem i neih loh pen a hoih mahmah hi. Pawlkhatte a nei sunsunte zong Abraham eng dekdek mawkmawk om thei e. Tua hi ciangah pen na kiho ta hi. Pawlpi sung khat hiam a kiho simsim om hiam hei guai a lamdang ta. Peuh na tua ci zanzan keu hiam aw le thei keng e. Pawlpi sung khat in maw, sianu khawng hawsim gige, siapa khawng hawsim, upate khawng hawsim gige, tha ki ensan gige, inn sung khat i hiam a maw. Pasian nei lo lo in a ensan ahi ve. Pasian nei nei pen a it lam a pang ahi ve. Halleluiah. A it pen hing ci ci lua le. Na zum lo deuh tam. Zum lo taka ci zo deuh Pasian thupha hong pia ta hen. Kei ciau pan ka paikhiat Pasian geelna tuni hi teng ka din theih nang cia Pasian geelna hi kei le maw ka thuak laitak nuam tel lo. Cia tau Tedim pa, Tedim a pai hong kici e, khai a. Tuiphum theipi sang kah lo kaih cianga tua tong kifang. Ko tuiphumte pen khauh mahmah e. Gospel pai zong phalna letmat zumpi pa ngah hiam? Sia sem ding zong MC letmat a nei hiam? Tuiphum theipi sang kah hiam maw, kei tuiphum theipi sang kah lo kaih cianga man hiam? Ciau! Pai hi na kap ngeungau kai ve ka upa pa kei. Upa pa. Bang mawhna nei ka hia? Hong tawng gawp hi ven, meeting a deih patak hong vua dektak hi ven. Kilai leng zong bel, kei zong ka tai sin sunsun bel. A zat, kizat theihna kha lo men cin bang. Hong i Lai Siangtho sim ci khat zong om leuleu ahi ciang. I tai kizang thei lo ve. Ci tem na muang lo pa sam ken awng la zo ding sa sam ken. Ka vengte khat un se na kuat ci pen. Na mat khat na i lu tawh phusuk ding ci se. Na mat nih na i liang tawh phukik ding ci bangbang. Ka se na kuatte pawl hi ko thei pen maw. Khat pan bel hi kei maw ci. Se na kuat nambat khat. Puanten kaito nambat nih khedap suah nambat thum tai hi maw ci. Tua ui zaw lai in te. I teng ong ci gege kap ngeungau a inn ah hawh inn ah tu inn ah. Kong khial khakna bang tom hia ci ngeungau. Bangmah om kei ci. Bangmah om. A tua le bang hang a hi zang ci nei bua kha ci. Nang theihpih sang kha lo pi ci nong ci maw. Tua le thu ngen khawm ni e ci thu ngetsak ke. Thuak ngeungau ke. Pum thuak ke. Sialpi guah thuak a thuak a tawmnate. Pawlpi kitam sitset ding, inn 23 le inn nih, inn 23te kei tawh inn ah taitai inn la hoih lua, biakinn la hoih lua ka omna na khe ka sentena om sai nangawn a thu khin phial a hong gen. Tua hi le ken kal khat thu ngen ning ei ci. Kal khat thu ngen. Topa hopihpih Topa. Bangci ding Topa. Zumpi lamate hong ngih ding ka cia le zumpi lamate bang tua tuiphum theipi sang kah lo a ci pong mahmah hong mudah hi hong ci lailai. Lawmte nong siam gen e tua hi le hong pai un la hong gensak ve ua ka cia ut kei ung e ci lai. Tua hanga ken khat veivei maw a ten chong ci khawng e tel lua e. Kidong. Ken tel lua e ten chong ci khawng maw tel lua e. Tua vai nung gen ni aw. I tel luat teng hoih khin kei mah tawh i siampipite takte rong pai nuam lo kinga le te ken thu ngen khitui tawh tun kal khatte ka lawhpa zawla ka neih pana bangci lawm hong ci. Kei Topa na a thunungta sin dingin a hong sawl kei paikhia ding ka ci leh. Aw, cina a kum 10 cin biakinn thak hon vua hong sam ina ka va pai leh hih siapa hanga tuni biakinn hi cia kinei tua hi kei le maw kinei het ken cei ci zen e. Amen. Halleluiah. Khangthakte pawlpi sungah maw sanggam unau kihaza, kihua, pawl kitam nuam, kikhen nuam, a hun khatte hih natna in ah i mite sui ei. Thu ngen uh. Amen. Tua ciangciang a piangsate mai. Kei kong cih Topa hong ci ai tam thei lo. Mai. A pai lai ding i mi mah pheng pheng taitai lo ding. Pheng photphot lo ding. Pawlkhatte bang Malaysia veng khatah zu pawlpi phuan deuh e. Amau a makai teng zu a nek khopkhopna pan uah hong piang in zu pawlpi za se. A om lo ding sa kei uh naw. En vo. A sanggam tek man hua hi aw. Tua ni in a maw Joseph in a thuak dan kigen zo lo. Thuak ngeungau ahi ve le. Amen. Hong kia za ding ai maw. Music tumte bang, lasiamte bang, na mai khawng uh, na em khawng a man lo hong kikoihsak ziau te. Khatvei Zangkong a sudaw khat ei mite lasa ding a cih lian leh a guitar teng filian a kikoih. Lawm in sa thei nawn lo, taitai in a hun la luai ciang a hun thek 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 sa a pai ciang a, a dini masuro. ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ ဂီတအဆင်မပြေဘူး။ ခွင့်လွှတ်ပေးကြပါ ci ngeungau kei e. Nu e, no music siamte zong maw, tua khat le khat a kihaza bulom tak ka cihte hi teng a te lo maw. Kivan zen uh e. Phatna biakinn pahtawina mah hi zen lawmlawm e. Tua ci pen hi lo ding. Halleluiah. Nang hangin mi khat a khantoh ding bek hanciam ding. Jesu nei taktak na hih leh a haza pen na hih leh maw, khangto lo ding. Joseph a haza pen hi lo. Joseph maw, a kihaza pen ahi ve. Thah dingah siman kiang kikoih pen ahi ve. Dum sungah kikhia. A tua teng mah na ngaihsun a bang bai zong na hi thei sam kei cin zuak uh. Ishmael a kici sumbawlte kiangah, Midian mite kiangah zuak uh zen uh e. Egypt gamah sumbawlte khut sungah ngun sikel 20 ahi a, tua tawh zuak uh ve. I Topa Jesu bel dangka 30 zuak thuak ahi. Pasian mizat a tamzaw maw zuak thuak hi e. A deuh in ei mite sung bang i kizuak masiah ci zazen ahi ve, nunga siapa khat man maw, tua pan hong zuak masiah a minthang hi nai lo ci zazen. Tua sian i ta ve hong international ta ve. Ei bang a minthang nai lo kipua le. Hong zuak nai lo veve maw. A zuak lo zong honpi khat mah om sam in cin ah. Ahi zongin ah kizuak e. Na talent khat mi a sang na siam zawk teh, na mel khat mi a sang na hoih zawk teh, na lasakna na makaihna mi a sang mite in hong lunggulh zawk a, mite in hong sak pian teh maw, hong kihaza lua, na kiangah na dianpih pan zong hong haza thei. Na kiangah thu na ngetpihpih in zong haza thei. Tua hazatna pen nang kham thei nawn lo, nang a thuak dan na na siam ding bek kisam. Tua tawh na na kithanemsak lo ding kisam. Halleluiah. Tua ciangah na mangngilh lo dingin hazat tak kai ta ve ci ding. Zuak tak kai ta ve ci ding. Tua ciangah bang ci ding hiam cih leh, a mel bel hoih mai a, khuaval mahmah nang na thei hia? I va sa Zomite introduction a siam ta. Nang thei maw? Tawm khawng bel zaing. Hong kikupkup, hong kikupkup le hi maw, i gen nop loh man hi kei lam a zawl gai khin e. Papi khat in maw, a monu kiangah a akpi uh khuang kaukau kei ahih ciangah nui e. Ci nui. A monu pen zahpih mahmah. A monu kiangah, i akpi khuang ei, na inn lam uh kawk valval ei ci se. Amah akpi khuang in ah inn a kawkna lam a zawl gai ung ci e. I pu i pate in ah akpi khuang in a kawk inn pen zawl gai ung hi ci e. Tua a innpi pan lo. I akpi na inn uh kawk kei a ci. Ama tanu zawl gai. A me pau di zaw ama na hi zaw. Mi khawng ko ko luat kul lo. Ei pau zaw kha thei tua i ciangah mi gen siatsiat kul lo. Mi thanemna, mi hoih lohna, mi hazat man peuh a i gensiatna cih khawng nang inn sungah piang thei. Mi na tel hi lo. Tua i ciangah gen lo, ki-ip tentan. Pasian a nei Joseph in gen gen lo. Halleluiah. Amah ki-ip tentan, thuak tentan a kizuaknate. Tuni khawng sia khawng nong hi tak uh ciangah, nidang a sang sin sang zaw cia level khat kai ciangah, tunah nungakte bang thuak kikup ciangah, a mel bang ci, a mel bel hoih mah, Pasian thu zong um pian a hiang, na bu ngiat khawng kisuan dia. Sia mahmah ka ci nai lo maw. Pi tak ciangah, hong hi thutthut, hong hi thutthut mah hi na. Hong ci ding hi na, hong ngai lua khawng na hi zaw thei e tua khawng. Hong gensiate khat veivei maw, hong na pakta lote na hi thei ei numeite bang. Gensiat tawh pan phot zezen a ngaih luat man vua en ngam lo phot zezen. Ci khawng om thei e. Tua hi ciah tunin gensiatna pen a om thei hi. Joseph in a zuakna thuak hi, thuak zo hi. Topan minthanna tang ta hen. Kha Siangtho tawh ka hi hi ci-in a thuak siam hi, Topan thupha hong pia ta hen. En vua mi gam mi lei ah Joseph a taksa mahmah zong kizuak in, Potiphar in lei in a inn sungah nasem in koih zen. A nu a pa om lo, a u a nau om lo, a sanggam om lo, a tanau om vet lo na, inn sungah va tung zen khat kia. Khangno milhmelh lai. Amah a tuna kipan tua inn sungah Pasian in Joseph hangin ah, Topa'n Joseph hong pia, Joseph hangin ah tua inn thupha pia hi ci zen. Halleluiah! Halleluiah! Nang hangin na inn sungah thupha om ta hen. Nang hangin i pawlpi sungah thupha om ta hen. No khangnote hangin i minam sungah thupha hong kipan ta hen. Halleluiah! Pawlpi khat bang ko cin ciangah mi sit dia ci a ban kat mang. Tua dan zong om neuhneuh hi. Ban kat mang hi. Bei man ta. Khat bangin ah zang ngai kha ing in ah ong lo ni ei cin USA pan message kha hi. A nam tuamtuam om hi maw? Citak nawn lo ve. Thuman nawn lo ve. Koi teng pana thupha, koi teng pana i omna kemawk ding. I cihtak kul, i thuman kul ai ve. Halleluiah. Ka thuman kul hi ci sin vua le. Ka cihtak kul hi ci vo. Ka sawm a khat thuman ning ci o. Cih piaknate a citak ning ci o. Topa ding piakna lawm ning ci o. Halleluiah. Tua ding Topa na thakin thupha pia ta hen. Amen. I minam makaite pakta mahmah kai. Pakta hi. Khat veivei ko pastor-te sangin zong a pahtak huai zaw Lai Siangtho a kituahna tampi na om. A kituah lohna zong om kha inteh. Ahi zongin ah a sepna uh i mipi a delhnate uh a thupi sa mahmah hi. Kei bang pawlpi teng nangawn zong i delh ding khat veivei eimah zong na cina na hat zo lo thei a. Amau tua lo phone kisiat le phet. Ut kei le aw min se lian te phet. I za. A pai kawmkawm le a ciak kei hun om sa mite maw, buan nawk laka a pai a bat kei hun om inte. Den kei ci pawlkhat ten. Sia kingah phamawh nawn kei khawng ci la lamkal ban kilehsak ziau lai. Citak mahmah zen uh hi maw kai fe. Halleluiah. A citak semsem makaite Zomite Pasian hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. A citak manin a tua inn sungah kimuang. Sum tawh kikemsak, ngun tawh kikemsak, kham tawh kikemsak, tawh khempeuh a vekin a ngam zen lo. Nang hong kiam ngam tam. Khangno pawlkhat pate ip sung khawng suak khuankhuan. Nute nik kawm khawng phen khuankhuan. Lawmte inn a khan sung khawng a sung koite koi thei ding hiam cia Malaysia khawng a pawlkhat ten zon sang maw. Mi sum a zon le an sai khawng zong, i a khawng a nasepna zong, a man mi zon sa teng inn sung a zong maw. Tua pen sum zong kici nawn lo, buta kici ta e. Ka vengpa khat a pan sum zong ve a cia le, zong mah ve ning a cia, zingte mang hi cia le. Nitak te cia. Sum zong lo maw? Zong mah koi tengah lampi dung tengah ci zen. Tedim khuamong pan khuamong dong a va zon le pek khat zong mu lo. Sum zong a kituat ci zen. Tua pen bel ka laisai ngun tawh kham tawh tawh khempeuh a kem ngam dia muantak ci vo. Muantak. Pasian a nei Kha Siangtho tawh om mi muantak hi thei ding hi ve khangnote. Amen. Numei khat customer ten a sum kiatsuah a sum ip. Tua le i mi nungak nunah, Zomi nungak nunah tawm inah, a tua customer te paikhia kaikhia na i ciangah kongta a boss pa pia. A boss pa na en inah, koi teng pan ahi a ci, den a ia tengah kongta tua kima tute hi a cih takte a boss pa na a mi na thei ahih ciangah na pia kik inah, tua a kipan tua nu pen maipha pia inah, nang hehpihna tawh cashier nong letsak thei tam ci. A bawl dante hong hilh ning. Hehpihna tawh hia cashier hong letsak ing ci. Tua sai sunga dangka mawk lak lo nunah hih sum mawk lak lo ding hi ci upna nei ve le. Muanna nei ahi ve. Amen. Halleluiah. A neuno khat a i cih takna in a lianpi a dingin kah lei le i zakhan nang hi zen ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Tuni ni tha tung ve ci hen la. Hih khawng a koih leh den ciangin ah a neite nong kan kik ding, CCTV pan ki-en ziau ding in ah. Iai, nang tua na sumip sungah na koih pen bang a kici ziau ding, amah tua ciangah maizum pipi a, sumip khat hi ci khuankhuan dingin, tua kipan nang nasem gina lo kici ding hi ziau. Tua CCTV om e. Pawlkhatte khamtung pan hong tung cil CCTV thei lo zen e, a lei khawng phenphen lai. A pute la phone sung pan a en hi uh hia. A zun tha ding khawng a pai ziauziau, amah la tua CCTV a i lam thei lai ciang tua nuai teng a za khawng teng. Kun za khawng hai kiholim kei, om kei. A CCTV la kiu teng a kikoih hi ngei ciang a, a kiu teng ciang khu theihna ding teng mah na kikoih holim a ciang lawmte tate nuamsa lua. Pasian CCTV nong mu den ahi ve. Halleluiah. Na lupna khan sungah khat, na dailen buk sungah khat, na vakna tengah khat, hong zui kawikawi ci mangngilh ngei kei o. Muantang nei a le hong ki-ap nuam lua. Hih hun nunungah Pasian in talent tampi hong ap nuam lua. Pasian in a mawng zang nuam lua. A na kithawi mi tawm lua. Kithawi ding kham lote, halleluiah. Amen. Tua ding Topa'n thupha pia ta hen. A thupi mahmah khangnote a ding. Joseph i ze-etna a on pen paktatna ahi ve. Tuhunte paktatna a nasia pen Sodom le Gomorrah a bang hi a kici ahi ve. Bang hangin? David kumpipa in ah Bathsheba bang hang mawhpih? Bang hangin mawhpih kha hiam cih leh a om nading a om lo. Galphual a galsim ding a pai ding pa pen nan dawh ah nuamsa a vak hiauhiau ahih ciangin Pasian nasempa pen thungen ding. Jesu ka nei a cite pen Pasian tawh kizom dingin a pi in ah sep ding teng sem lo, sep lo ding teng phone sungah tok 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 i ciangin muh loh ding teng mu kha. Aman bang mu? Bathsheba kisil a muh takteh mu ahih ciangin bang hong lunggulh hiam cih leh a tangkia kisil ci se ve. Mu ahih ciangin lunggulh ahi ve. Lunggulh hiau. Tua lunggulhna pen kem in dal tentan lo. Dal tentan lo in a utna lungsim, a mawhnawmna lungsim a kiphal khak a leh samsak maw, a va sam un ci maw. A nasemten bang ci? Na galkap mangpa Uriah i zi hi lo hiam ci mawk ahi ve. Phamawh lo. Hong sam photphot un ci. Kisam. Phamawh sa zo nawn lo. Mi zi zong phamawh sa nawn lo. Mi ta zong phamawh sa nawn lo. Tulai khang En vo, kumpipa David. A gam sungah nungak a deih banga, zi a deih banga a teel thei hi viau. Teel khuan a nei uh vo Pasian in, a khuan a zi khat bel Pasian piak ai liang kei zong kumpipa na teel theihna nei. A tua kim lai a galsim Uriah i zi pen mawhpih zen. A kigenteh a mawh ziau hi lo in a buan hi tuak ahi. Uriah zi zong kei ka pasal Uriah hi, kei hih bang hong hih ken hehpihna tawh a ci kei na hi tuak ahi ve. A na khuavak mi hi lo. A na ut kei, a na kita kei hi lo. Amah pen a khuahun tunga tua numei a kisiansuah a kisil kha zenzen tua a mu hi na. Tua hi ciah buan cipcip mawk ahi ve David in. Zawhthawh mang, buan mang ta hi cianga, kumpipa zawhthawh ta hi cianga, cih nading thei nawn lo. Kuamah kiang kigen lo, hih thu ki-im cip. Numei in zong gen ngam lo, kumpipa hi cianga, kithat ding a pasal zong that lai ding hi cianga, kumpipa in zong im. A samten zong im. Ki-im cip. Ki-im cip. A hoih lo na gamtatnate mihing pan ki-im thei. Pasian mai-ah ki-im thei lo. A ki-im thei lo takte bang tung Pasian in Nathan sawl ahi ve. Nathan a sawl ma-in ah Bathsheba in kei gai ci ta. A gai takte a pasal tawh lumkhawm dingah a ciangteng biakna a thawmnate lawmpa citak lua hi cianga gam a ding le Pasian a ding citak lua hi cianga kizang thei lo hi cianga amah zong that vet. A sihna vai om vet. Tawm Nathan in hong pai hi ve. Hih hangin ah David an ne loin kal khat khitui luangin a tasuak cil si ahi ve. Tua panin a nuntakna kumpi tokhom tungah nuamsa hilhial dingah kithawipa a banban a banbanin a haksatna a vekpi in a nuntak sung hong ban thuak mawk ahi ve guai. En vo. Hebru a lian 13 a neu 5na, 4na 5na. Thangtatna Pasian in deih lo hi ci ngiat ahi ve. Sodom le Gomorrah khuapi a kihal ding lai-in vantung mite a kanin hong pai, Abraham kiangah i zawlpaite thu gen gen, i thei ding hiam cih takte Abraham in ah, mi hoih 50 om le 40 om le 30 om le, a nunung pen 10 om le 10 om lo. Sodom le Gomorrah khuapi sungah mi 10 a hoih om lo. Pasian zahtak om nawn lo. A va tun phei uh takte bang ci? Lot na inn ah hong tung pasalte. Ci ve, pasal uham pen pan naupang dongin kigual lua ci zen ve Lai Siangtho in. Hong pusuaksak. Mawhpih nuam ung ci ngiat zen ahi ve, a Lai Siangtho pan zong gen ngam kha nge. Zumhuai liang. A hun cing ta ci, vantung mite paikhia tai tai. Lot na sam teng sam na deihsak teng. Hal ding. Tuni dongin ah a va paite in ah Sodom le Gomorrah a omna leitang pen kangsa nam veva in a om lai hi ci zen ahi ve. Tangthu hi lo a om hi mawk ahi. Pasian hehna tung ahi maw? Nuam ci kha lo ding hi a. Khangnote, pasalte, numeite, tua in ah maw Joseph zong na zol ahi. A pinu in ah, a masa in ah mithem ci ve, zawlmit. Zawlmit i thei hia? A et dan khat om e. Hi kiam se. Ko tangval ci lai pan zawlmit a ci pen koi dan hiam ci. Ci sa lek se. Man sai bang sak thek se. Tua pen zawlmit kici se. Tua bang i lian a man zong hong ci nai le. A kizop thei dan e. Zawlmit phot e maw, Potiphar zi in ah. A zawlmit a le kingah lo, Joseph kingah lo. E khai. Lawmnu'n zuai sawh vet lo. Zol. Zol den kei. Zingsang nitak a a suai sawm theithei ding tulai nungakte bang hi le khat veivei sikat a tom mahmah khawng teng e. Khat veivei stocking khawng teng e. Hi ve maw. Tua dan khawng hi diau kai ve, a suai sawm ni tai ve. Tua hi ciang no stocking khawng skirt khawng teng cih khawng pen amah na theih loh kal ua pasalte a suai sawm ngai ve maw. Galkap sihtan pai, zite muh loh a kha bang zah hiam khat a sawtte bangin nik kikhai bek mu leng zong i lungsim khat kilamdang ci zen hi ve. Tua khawng a stocking khawng a hitan khawng a pheihdawk zakzak khawng musak leng lo tua ten ve. Zan delh mai ding ahi ve maw. Zan delh mai ding. Na nikten na puansilh zong kidop huai ahi ve. Zawlmit hi tai ve, a zol hi tai ve. Nang na kithei lo hanga na lawm in ah tuate a et cianga a mihing lungsim man lo lut thei ve. Tua ciang hoih taka kikem ding numeite. Amen. Kikem siam ding. Na en leu cin hih teng numeite ken thupi sa ka ve maw, limtaka a puante uh a tual thei ding a mai nangawn uh tuam lai zen e. Sente na mah hi nak leh a bombi na sing ding, a phei na dawk ding, a ngawng na dawk ding. En koi etteh zaw ding? A kituamte etteh ding maw, a kihongte etteh zaw ding? A kihong na etteh leh a khuaval, a kituam na etteh a leh a khami na hi ve. Numeite a khami ding Pasian thupha hong pia ta hen. Zol, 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 zol in ah, a tawpnate kuamah om lo laitak man hi lo. A hansan dan hi nu. Numeite maw, pasalte sang hang zaw hi aw. Man zen hi tua nu, man cip lian ahih leh pai in kha, kuamah om kei, na pu la khualzin hi. Kuamah nasemte zong om kei, a ci a ni khempeuh hoih. Na khempeuh a semten. Amah pen Joseph pen a mel hoih ci ve, ngaih bang ci ve Lai Siangtho in. A mel hoih ngaih bang. No khawng na kilamen lo ding. Joseph ciangah a mel hoih ngaih bang in ah, zetna a thuak in ah. Ei khawng pen Sia Tha Thawn Pau le zetna do sa e. I mel mahmah hong kimu ciangah sakol suan lai sam lo ci. Pawlkhat a bawng suan cih lai sam lo. Vok suan cih lai na bang ci meimei maw yang ci. Ai a, ei khawng khawm a, ei khawng khawm a. Zetna ei tawh kituak a hong pai thei lai tua zong. Kidop ding i mawk ai ve. Amen. En vo. A mat lian takteh a A pin bel im zo lo ve ning aw a ci ve. Ama dawnna a khauh paina. Bang hangin ah hih zah lianga gitlohna, siatna, Pasian tungah gamta ding ka hiam ci zen ahi ve. Halleluiah. Ute naute, mawhna i bawl ding ciangin Pasian tungah semin kingaihsun leh Kha Siangtho in hong dal zo pan ding ahi ve. Amen. Zu na nek ding teh Pasian maitangah a kilawm lo khat, Pasian a gaisang na hi lam kingaihsun lecin, na tep na muamte kingaihsun lecin, Pasian nong khual thei teh tuate hong nusia zo ding na hi ve. Amen. Tulai khangnote maw, biakinn tungte nangawn tep le muam tawh a kidiah tampi om. Hih sungah khut hong lamsak leng tep le muam khat penpen na zang uh hiam cia, lam zen dingin um mawh lo a, upate bang zong lam lai zen ding. Ko sia meeting khawng mah le sia pawlkhat nangawn hong lam kha lai zen ding. Tep le muam cih khawng, guih thei kham thei cih khawng, Pasian mai-ah i kidop ding hun hi ta hi ve. Halleluiah. Tua bang thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ei, hih thu bang bai zong lampi dang om kei cin Joseph in taisan vilvel ahi ve. A numei taisan, khatna a puan taisan, nihna a numei taisan, thumna tua inn taisan hi ci zen ahi ve. Amen. A hamphatna, a maipha ngahna, tawhtang teng a kepna inn taisan ngam. Nusia ngam ahi ve. Pasian tawh a kizom nawn lo, ama adingah dawi kua a bang mun pen nusia ngam ahi ve. Zu na nusiat nop leh tuni in ah na kikholhpih pawlkhat na nusiat kul ahi ve. Paktatna na nusiat nop leh na kikholhpih pawlkhat na nusiat kul ahi ve. Inn pawlkhat, lampi pawlkhat na nusiat kul ahi ve. Halleluiah. Tua bang thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua hangin madengnu tawh amah thongkia hi. Kumpinun tua Potiphar zi in madengnu tawh thongkia hi. Daisak hi. Kumpi inn huam sungah mindaina lianpi Joseph mibuanpa in a mindai hi. Khat veivei na hi na lo, khat veivei na gamtat het lo, na theihkhak lo tawh min hong mindaisak ding. Lau kei o. Lau kei o. Lunghimawh kei o. Thukhen ding Pasian om. Amen. Halleluiah. Thonginn sungah tunte mah Pasian mah tawh na hi lai. Hih munah khat gen nuam ing. Ngiduacin, murmuring, phunciatna zang lo ding khangnote. Nuak pahpah lo ding. Halleluiah. Amen. Joseph nuak thei lo. Topa, mang hong mansak kei lecin i zahtak thuak kei ning ci diaiduai lo. Amen. Vision hong pia kei lecin i zah thuak kei ning ci ngei lo. Tuna ka nu le ka pa tawh, kei ka ngai ka u ka nau teng tawh kigamla, kei ka bel ding ka muan ding om lo. Ka muan penpen Potiphar khualzin ka a si na i zahtak madeng hong cian ina kei madeng mu tawh dong hong kei sinuam ing peuh ci ci lel lo. Amen. Sinuam lo amah. Halleluiah. Sinuam ngiat lo ding, halleluiah. Numei pawlkhat heh lo mah men, sinuam lo, sinuam lo. Si takpi sak ding ina bawl leng la, a lau penpen ding. Sinuam ing, sinuam ing, zia kiang khawng miksi khawng, kei ciauciau miksi, kei ciauciau dinna miksi na tamai cia tua nanga, nuai, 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 nuai. Miksi pe a si ding na, sinuam nu miksi pe na ngawl lau, sinuam lo ci nai. En vo. Thonginn sungah Joseph lametna kong khempeuh a kikhakcipna sungah tung phot zen hi. I nuntakna khat veivei lametna kong khempeuh a kikhakcipna sungah i tun hun hong thei hi. I pilna, i hih theih sunsunna, i siamna, na khempeuh mite in hong khakcip. Satan in hong khakcip. Ei tawh kisai himhim hong kidaisak, a tawpnate hong kikhakcip mangin hong kivialcip in a, mun khatah a kikoihcip bangah hong na kisak hun om ding hi. Lau kei o. Nang tawh Jesu mai ve. Halleluiah. Zawng na kisak leh na zawnna sungah nang tawh hong om ai ve. Na na kisak leh na natna sungah, na natna hun sungah nang tawh hong om khawm ai ve Jesu. Halleluiah. Tual liam na kisak leh tua sungah nang tawh om. Daupai lo na kisak leh tua sungah Jesu tawh om. A piangthakte Jesu tawh om. Halleluiah. Amen. A haksat thuakna sungah Pasian hong pia ahih manin Pasian in nusia dek suai lo. Hong nusia lo ahi aw. Kei zani teng bokcip in ah Ding leng zukham bang kei a ka om lai ta, Topa nusia na hia ci lo kai. Topa thei lua ing, thei lua ing, nong ompih lam thei ing. Dam khin ing. Nang hong it zaw, hong ngai zaw ding, hong muang zaw ding, nong deihna thei lua ing ci ci lel kai ve. Halleluiah. Ka haksatna sungah Topa lungdam ko ko kai ve. Lungdamna ko ko kai ve. Halleluiah. Na haksatna sungah Topa phatphat zaw maw? Phunphun kei om a, ka innkuan mahmah kitawng, ka nu le ka pa la kilem lo, ka nu le ka pa la kikhen, ka hihna khempeuh ah mite nong mi pan, mi khempeuh nong lang pan, siate zong maipha pia lo, lau kei o. Pasian tawh na kipawl loh hang ding bek lauhuai. Pasian tawh na kipawl a, ama nuntakna sung khat na simmawhna na thuak le zong tua sungah nang tawh Pasian om khawm hi. Halleluiah. Amen. Khat veivei mi ki-eng hi. A gugu hi ta leh puan hoih hong silh khawng peuh ei zong kisilh nuam e. Pawlkhatte bang Zangkong lamah te ci ve e. iPhone pawlkhatte deih luai cia nungakte bang amau i nungak siangthona pen a haute kiang zuak ziau in a iPhone thak khat tawh khek ci zong. Tua bang ciang a kiang khawng a ten eng e. Eng kei o. Phun kei ning ci sin ua le. Heh pahpah kei ning ci ua. Nuak nena den kei kei ning ci ua. Numeite na ngaihsak deuh ua. Nuak han phoi om se. Nungak mo poi a ka gen la numeite pen talent nam thum hoi maw. A phun hat tawh, a nuak hat tawh, thusia gen hat tawh hi na. Tua talent thum lakah khat penpen a full a ngah ngiat ve. Siate bang mansa luai, a nui nia nia le. Kawlgam pan a pai sia pa, kei a nu bel nuak hat ngiat ci la. A tawm a tam a bel nuak thei e maw. A tamzaw bel nuak bel nga ti kim tek pian maw. Nuak ngiat lo ding. Halleluiah. Kanaan gam a zuan lai un Israel-te lamkal ah nuaknuak a phutphut, Egypt ngai uh, han a kivui nuam uh, hia han om lo, sa dung tua tua ci ci te lamkal a bantakin a kisisak ai. Lamkal a na si nuam uh hiam hong ci zong hi sam kei. Na thuphate hong gah lo ding. Phun! Pasian in a phun lo khangno teng Kanaan luahsak ai ve. Halleluiah! A phun ngei lo Joshua le Kaleb te bek Kanaan gam luahsak ai ve. Phun pahpah lo ding. Heh pahpah lo ding. Amen. Ka laisai Joseph thonginn mialpi sung pan Pasian in a nih cing ta ei. A vanglian Pasian khut nuai kiniamkhiat in na om un, Pasian a hun cin teng lamto lo ding. Kiniamkhiat ding. Paunak lian 22 neu 2na. Pasian zahtak a kiniamkhiatna thaman in hauhna, minthanna le khansauna ahi hi. Hau ding, minthang ding, khansau ding hi lai. Kiniamkhiatna thaman ahi ve. Joseph in tua nei ahi ve. Bang hangin? Pasian mipa ahi ve. Amen. A mangkhiat nading kumpipa mangmansak Pasian in mangkhia dinga amah kisam in ah, amah lo mipil tampi, degree nei, pilna siamna sin degree nei tampi tak om mah ta se leh thonginn sunga khangno milhmelh laitan nei lo pa kizang hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in mi a zatte maw? Buai ngahte a zatna a tuam, degree neite a zatna a tuam, kha mangthang man ding le Pasian in a tuam vilvel a ama minthanna a zat dingte pen mite khetcip, netcip, Pasian it mahmah napi in a kinengcip khawngte pholhkhia thei ahi ve. Zawnna in a netcip, damlohna in a netcip, phet pholhkhia thei ahi ve. Halleluiah. Amen. Kipholhkhia. Mipil misiamte in a khiatna a theih theih loh mang, Pharaoh in mangmat. Khat beek in bawl thei lo, gen thei nawn lo, a siamna in bawl thei lo. Joseph in a vek a gen. A man khit ciang a gen kammal ahi ve ka deih. Bangci? Pharaoh in bangci? Hih zahta a ama sungah Pasian Kha Siangtho i muhna mipa bang om mawk ding hiam ci. Amen. Nang sungah mite in ah Pasian Kha Siangtho mu ta hen. Halleluiah. Ei Pasian nasemte, i pawlpi mite in i sungah Pasian mu ta hen. Pawlpi upate, numei makai, khangno makai, a ni phatteh mite in ei sungah Pasian om cih hong muhsak ta hen. Amen. Pharaoh in tua muh takteh nang lo kua dang kiseh mawk ding hiam ci-in ah, thakhat thu in lengte, khutbulte, puante a vekpi in a pia in ah, ya thu khat in ah, nang thu lo in ah gam sungah kuamah a khut meh nangawn lik lo ding hi ci zen ve. Amen. Halleluiah. Thonginn sung pan kumpi suak. Amen. A zawng penpen mah a hau pen suak thei. A damlo zawngkhal penpen mah a khansau pen suak thei. A cimawh beidong pen mah a nuamsa pen suak thei. Topa'n minthanna tang ta hen. A hun cing ta, na hun hong cing ding lau kei o. Lunghimawh kei o. Topa na muanna kha suah het ken aw. Na hamsatnate Topa kiang tunpih den in maw. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hei, a nopsak lian takteh Pasian in mi khat ama mi a nuamsa a bawlte ngimna nei in a bawl ahi aw. A tavuan ding a piaksa a koih ahi. Tulai in a hau pian, nuamsa pian lehang tavuan sem nuam nawn lo. Joseph a tavuan bang, kial sung tawntung, mi genthei an nek ding nei lo teng vak ding a, kumpiza kikoih a tavuan thei. Mawhna sit kik ding a, a za kikhan hi lo. Halleluiah. I veng i pam a i lungkim lohna teng phul kik ding. I neu lai khawng a hong simmawh teng phul kik ding a hau ding hi lo. Joseph in tuate ciamteh lo. Halleluiah. Joseph in bang ciamteh? A ute hong pai takteh a mel a man thei lua, a ute na mah thei nawn lo. An nekpih zen ve, an kuang impih na, tua tengah a kipholak dingte Egypt mite kiang taikhia vo. A Egypt mite a bang ahi a, hih Joseph heh kei mawk a bang ci-a i kumpipa ci-a leh lawmpa mun khatah paikhia na. Kap ngeuhngeuh zen a sanggamte ngai lua. Ki-ip zo nawn lo. Amah bawlsiate ngai a, ki-ip zo lo a kap zen. Nang hong galbawlte tua zah na maisak zo tam? Nang hong simmawhte tua zah na maisak zo tam? Kei kumpi suak ta, ei bang hi leng khatang nei lote na hong bawl nuam lai ni. A hau gawi dek suai lo, ngai lua in kap. Ki-ip zo nawn lo i takte pai in, na sanggampa uh Joseph ka hi ci zen. A lawmte kap pak thei lo, a feeling uh kah thei lo, kisuang lua. Hong that tam, hong vua tam, dan hong pia tam ci, lunghimawh. Ngai lua i cianga, a naupa kawi, a sanggamte a banbana kawi, kap ngekngek uh. Amen. Itna gualzo sak o. Nang hong hua, nang hong mudah maw. Mi khat peuhpeuh na theih a om mah le maw, maisak o. Na itna tawh zo o. Khatvei takte maw, na nung panin thupi lua hi ven, ci-in ah nang hong gengen ding ahi aw. Amen. A tawpnate bang ci? A lawm teng in ah, a sanggam teng in ah, tu-in hong thei taktak ta, a mangtang tung ta, ei bang i suak tam a cih leh, ei, lau kei vo, kitawng kei vo, ci ta lawmpan. Note kitawngtawng thei cin, kitawng uk lo mahmah cin, kitawng nawn kei vo Zomite. Halleluiah. Kitawng nawn kei vo no pawlpi, kitawng nawn kei vo no innkuan ci vaikhak ahi ve. Lamkal ah kimawhsak kei vo maw. Hih bang hun mah a dinga Pasian in note ma-ah kei hong sawl hi ci zen ahi ve. Amen. Halleluiah. Tuni-a bek khat bek nih sum le pai neu khat na neih zawkna, na cidam lainate, na innkuan le a haksa mite na etna hong kipia hi ve. Amen. Malaysia te bel phat aw. Gam thumna tungte bang amau zong hamsatna tuamtuam nei man cia. Ahi hangin ah suaigol kidem, nik le puan a pawlthak kidem, mawtaw hoih kidem, inn hoih kidem. Inn lamate a tanau inn sanggam u nu le pa u le nau takpi bucim kham lo tampi om. Zumhuai. A khasiatna khat khawng phone kihong le gen ziau. Tawm bang na sem buang ve ua, thu ngen ve ua, thu ngen lo nute khawng ci tai ziauziau, nu le pa takpi. I neu tungah hong khankhiat hong it kei cih penpen nu i pa nangawn in hong itnate i bat zawh kik ding, i lo zawh kik ding hi lo. A dam lai-a it khate a hampha. Tua dinga an vak dinga ei Kawlgam ah hih bang munah kial tung ta. Kumpi vai hamsa, nuntakna nasepte kinusia kitaikhia, nek ding kihamsa. Tua en dinga gamdanga Pasian lampi hong honsak ahi ve. A vak ding hi ve, amen. Kawlgama hauten maw, kuamah huh zo lo, bang hang? Huh nuam lo. A tamzaw in Kawlgama sum pen ki-it tentan e, mihing sang ki-it zaw e. Khatvei ka khualzin lai ua, Khalkha ka pai lai ua lampi na kibawl in a, ka mawtaw chusa lam kibawl zong tai a le, a mawtaw bei piat sang kitam in a, hong keh hui hong keh in a, mawtaw bang leng khe chau za zen in a, lam bawl teng hong ban kawk phei e. Hei! Nu e hong! Ci bang mawk a lam bawl teng keh sak zong lo pi a man tua lam kibawl tunga tai sa maw, mawtaw pei in thuak lo lo a keh pen. Nu e hong! No teng sang ka mawtaw pei in zaw kai peuh ci, hong ci maw. Zen zen lai zong. Na in zaw ta teu zong in na lawm ten bel a mawl lai hi lo a ci mangngilh thei lo maw kai. Hau mahmah a mawtaw pei sang mi teng sang a mawtaw pei peuh a it zaw, tai a khat peuh a it zaw. Mi hau. Bang a khiatna hong tua. I tanau genthei tek nei kisai leh vanleng. Inn nei lote inn khat pia leng. En Mandalay ah inn deih, Mimiau ah inn deih, Zangkong ah inn nei, Muncin teng ah inn nei, zizia a hau vanglak. A tanau zong vanglak bin sungah om. Tua sangin a inn nih le thum zuak he lo, a khuazang ah Pa Kio hia, Meni Pa Kio hia, kua hia le. A hauh cianga, a awng mian cianga, a khuazanga, a vekpi a ta inn lamsak ahi ve. Zomite zong tua bang khong mu nuam ve ang aw. Halleluiah. Nang hauh hong ngak hi, i khuapite. Amen. Lam na lam diam a thei kha ngei maw. Topan tua banga ngaihsutna hoih nei dingte aw, thupha hong pia peng lo ding ahi ve. Joseph in vak. Zan deuh mah, madeng mu tawh thongkia nu. Kumpi huang sungah kimu ta. Amah sang amah za lian zaw. Potiphar zi sang Joseph za lian zaw. Samuel. Khuaval nu. Bangzah ve hong zol na hia? Ka puan na tet dia na lak pen nong buan cianga maw, nong i ci lian cianga ka khai lo maw? Ci lo. Amen. Halleluiah. Potiphar kumpi suak a kicin, Joseph kumpi suak a kicin, Potiphar zi a dip ko lua. Kumpi ulian tek a tutkhop ciang mah enjoy ngam nawn lo. Bang hong ci kha tam, ngai pian hiauhuau lai, kingah nawn lo. Joseph in bel en hiuhiau bek dia om kai ve maw. A lungsim sungah bel na mel et bang kei cin nak khuaval cei maw ci bek sa ve. Nupi dingin bel baih kei cei maw ci bek sa ve. Joseph in ko kik lo. Amen. Phisian sia a beisa thului teng khong phongphong lel lo ve a man. A khangto dingte a beisa thului teng lungkim lohna teng tawh tok tok tok. Khua khat ah upa hon khat kitawng in ah, khat pan ah zong pil ka sak. Tua ui e keu ciang tawh tok tok le ciang, oh, ui mah lo ding maw ci. Tua thusia lui teng na tok tok ta ui mah lo ding maw ci, man mil mel e mate. A keu khin nangawn tok tok le ui thei lai a ci le man pen lo. A thu gen luai za ze le. Thului hi mi ui le le. Thuthak tawh pai ding. Halleluiah. Nang pen nang kia ding lo, na innkuan a ding. Amen. Hong zui vo, kei pen ka hau ding hi. Ka innkuan a ding ka hi ding hi. A nei lote ka huh ding hi. Na lungsim takpi tawh ci ding maw? Kei pen ka pil ding hi. Ka pilna pen a hamsa gentheite nuntak lawh nading, a thupha san lawh nading ka hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na haksatna khempeuh Topa in hong lakkhiatsak ta hen. Kiniamkhiat tentan lai inla Topa ngak lai in. Topa in a thupha hong pia ta hen. Nang khempeuh a banah i pai nading, i khup nading ahi ta dia. Thu ngen khawm dia. Titan gen ding om lai hia? I vek i ding to ze. Worship te hong kah to in a mah to. Tua ciang thu ngen khawm ni guai. Halleluiah. Amen. Tuni kiamna khat nei ni. Khangnote. Topan a zat ding khangnote. Topan a zat ding Pasian mite hih sungah om hi. Amen. Topa zat ding pen kua hiam kithei kei. Ahi zongin Pasian in hong teel nak leh maw, Pasian in a Kha Siangtho tawh hong teel ding hi. Amen. Na innkuan tawh hong kiteel lo ding, na bawngtamna tawh hong kiteel lo ding, na pilna standard tawh hong kiteel lo ding. Pasian in mi a teel leh amah a it, amah a ngaite Jesu tungtawnin a teel hi. Halleluiah. Sum tawh kiteel ding ci leh tanau haute teel ngah inteh. Melhoihna tawh kiteel ding ci leh duangcingte, melhoihte ngah inteh. Pasian a tua hi kei. Lungsim hoihte, a kiniamkhiatte a ding hi. Amen. Halleluiah. Tuni-in a khangnote thungen khawm ni. A mai-ah hong pai vo khangnote. La sa khawm ni. La khat hong teel un la. Khangnote a mai-ah hong pai phei vo. Tuni-in a Topa tung ki-ap ni. Ka innkuan a ding thupha i nuam ing na ci himhim leh hong pai phei o. Ka khuapihte a ding thupha i nuam ing na ci leh hong pai o. Halleluiah. Ka innkuan haksatna a ding thupha i nuam ing, i mipihte a ding thupha i nuam ing na ci leh hong pai o. Topa kiang ki-ap takpi ni o. Topa in maw, nang hong zang nuam hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Mosi ciang khut a zang pan nang hong zang thei lua hi. Hong hausak ding pa, mi kiang a leitawi ding hi lo hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Ka siam hong tonpih lecin, ei sa siam zong mi honpi om e. Mite muhna zahtak cing lo, ei lel Topa nong zang. Ka lungsim thangin ka hai dong in le sa. Baptil man lo, tumpi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man lo, tumpi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nungzang. Ka lungsa thangin ka hai nong din lesa. Nong hehpihna gumtui luang, a kum penpen tua gumtui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuaman nei ngiam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna gumtui luang. Nong hehpihna gumtui luang, a kum penpen tua gumtui. Amen. Hallelujah. Nong dawnsak a. Jesu hangin maipha ngahte ka hi uh hi. Amen. Kha Siangtho hangin maipha ngahte ka hi uh hi. Ka pilna uh tawh, ka siamna uh tawh maipha ngah zo ding hi. Jesu nang hangin maipha ngahte hi uh hi. Jesu nang tungah lungdamna om ko uh hi. Jesu, ka innkuan sungah Topa nangmah hoihna hong luangsak ta un. A lungkhamte sungah lungdamna luang ta hen aw. A sinate sungah damna luang ta hen aw. Haksatna munah Topa nangmah lungdamna luangsak ta un. Hih munah om khamlote tuni-in a kiamna khempeuh Pasian nangmah hong theihpih ta in. Hauhna tuna tawisangte a innkuan le a khuatui le minam a ding Jesu nang a ding hi ta hen. Pilna siamna tuna tawisangte a innkuan le a khuatui le pawlpi le minam a ding Jesu nang a ding hi ta hen. Jesu a lungdam ung. A mailam kan ko ka lungdam ung. Nangmah hoihna simsim dingin thupha hong pia in. Mite mawhna maisak in. Mite hong tawpna, hong simmawh mawhnate maisak in. I niamkhiat in lungsim siangtho tak tawh nangmah lamto ding ngak in. Nangmah lamto ding na thupha sak in. Mi tampite mai-ah na thupha sekte sak ngiat ta in. Vantung ah na thupha sak ngiat ta in. Halleluiah. Nangmah zong mite lungdam ko in. Hih combine service a kibawl lai in mun tawntung ah makaite thupha pia in. Khamlote kithuahsak semsem inla, worship makaite thupha pia semsem, music-te thupha pia semsem inla, nang in thanesak semsem ta in ci. Ka Topa Jesu min tawh thungen lungdam ko. Na hehpihna kici ko Topa Pasian aw.